Мин төрөппүттэрбин өйдүүрүм диэн аҕабын вообще өйдөөбөппүн. Тоҕо диэтэххэ мин кини аан ээ туохха сэриигэ ыҥырыллан барыытыгар түөттээх эбиппин. Тоҕо эрэ миэхэ улаханнык өйдөөх ол киирбэт аҕам бу диэн. Ийэбин оттон син өйдүүбүн, билэбин. Ийэм үөрэҕэ уһуох, элбэх оҕолоох, сыл аайы оҕолонор. Чүөчэ эбит оччолорго. Аҕабын буоллаҕына бу 42 сыллаахха фроҥҥа повестка тутан онно бэс ыйын 22 күнүгэр барбыт. Бэс ыйын 22 күнүгэр аҕабыт фроҥҥа ыҥырыллан барбыт. Онно биһиги алта кып-кыра кыргыттар хаалбыппыт ийэбитигэр. Ийэбит дьэ ол биһигини көрөн-истэн бэйэтэ ыарыһах баҕайы эбит оччолорго. Онньо гынан дьэ бэйэтэ оҕотоҕун алта оҕону кытта хаалар. Ол бириэмэҕэ аны биир саамай кыра кыыспыт, биирин эрэ ааспыт кыыс улаханнык ыалдьан, иһинэн ыалдьан өлөн хаалар ол кэмҥэ. Аҕабытын 43 сыл тохсунньу балта күнүгэр өлбүт. Ол иннинэ биллэриитэ өр бириэмэҕэ кэлбэккэ сылдьыбыт. Ону запрос оҥорбуттарыгар оннук биллэрии кэлбит. Орловскай уобалас Никольскай тугар оройуонугар онно өллө диэн уонна өлүгэ туохха Юдина диэн дэриэбинэ онно хараллыбыт эбит. Уонна туох да наҕараадата суох диэн тоҕо диэтэххинэ ол саҕана дьэ наҕараада бэриллэ саҥа кимэн киириилэриҥ буоллахтара буолуо. Ол иһин наҕараадата суох оҕотук бараахтаатаҕа дии. Эн сэрии кэминээҕи оҕо буоллаҕыҥ. Сэрии кэмигэр эн оҕо сааһын ааспыт киһи оччотооҕу өйдөбүлгэр туох хаалбыт иһин ханна олорбуккутуй? Сэрии кэминээҕи оҕолор диэн эрэйдээхтэр биһиги төрүт билиҥҥи кэм курдук буолбатах, төрүт чыҥхайа атын кэм буоллаҕа дии. Онон аҥардас аспыт таҥаспыт да проблемата элбэх быһыылаах этэ. Биһиги ийэбит ол соҕотох хаалбытын кэннэ туохха маҕаһыыҥҥа остуоруһунан аһынаннар ылаллар. Элбэх оҕолоох үөрэҕэ суох чүөчэни. Онон боруоста туохтаан уборщицалаан, маҕаһыыҥҥа уборщицалаан онно кирпиичэ оһоҕу оттон, онно мас хайытан киллэрэн, эдьиийим кэпсииринэн боруоста хайдах олороохтообута сылдьыбыта буолла диэн эдьиийим буоллаҕына оччолорго үлэлии барбыт. Матрена Миновна диэн билигин тоҕуонуттан таххыбыт эдьиийбит куоракка оҕолоругар олорор. Өр сыл түөрдэнчэ сыл, түөрдэнтэн тахха сыл өссө учууталлаабыта. Ол инньэ диэн кэпсиир. Ол иһин маамабыт аллахайын тымныйан, үлэтэ ыараханыттан ыалдьан Бу эрдэ сэрии бүтүөн да иннинэ 45 сыллаахха өлбүт эбит. Оҕордук. Онон биһиги буоллаҕына онно улахан эдьиийбит көмөтүнэн оттон дьон киһи хара буолбут оҕолорбут дьиҥинэн. Онно биэс кыыс хаалбыппыт. Онно ол арыы обургу эдьиийдэрбит дьэ син арай Союзка кассыырдаан, бухгалтардаан син бэйэлэрин айахтарын булунан ол кэмҥэ олорбуттар. Онтон кэнники кэргэн баран ылан кэргэн тахханнар туох кэм олохторо арыый да бэйэлэрин көрүннэхтэрэ дии. Биһиги буоллаан наар дьоҕулай эдьиийбитигэр эҥэрдэһэммит уонна биир Аҕабыт бииргэ төрөөбүт убайдаах Силип диэн убайдаах эбит, холкуостаах. Ол убайбыт кэргэнэ Үстүүнньэ диэн тетя баар этэ, биһиги оҕолору кинини. батыһа сылдьыбыппыт. Маамабыт өлбүтүн кэннэ кини дояркалыыр, холкуоска чирэпчигэ таххан уонна сайынын сайыннары кыһыннары ити кини кинини батыһа сылдьыбыт. Уонна наар эбээ диэн ааттыыр эбиппит бу саҥаспыт буолла дьиҥинэн. Ону ол эбээ оҥостоммут кини биһигини кыра эрдэхпитинэ да өссө көрбүтэ истибитэ. Эдьиийбит буоллаҕына ол үлэлиир атын биһигини кытта олорбот атын оскуолаларга үлэлиир. Кэнники наар Мүрү оскуолатыгар үлэлээбитэ. Хойут сэрии сэрии инниттэн да өссө Мүрү оскуолатыгар үлэлээн үлэтин онно түмүктээбитэ пенсияҕа таххыт. Онно кинини кытта батыһаммын дьэ ол эбээбит диир тетябитин кини кытта ылан иитэн ылан онон барыбытын кини көрөн-истэн дьон оҥоттоон биһиги дьэ үөрэхтэнэн сорохпут кэргэн таххан оҕолонон урууланан олорбуппут. Оччотооҕу кэмҥэ кырдьык даҕаны дьэ ас-таҥас төрүт тиийбэт этэ маамабыт эрэйдээх дьэ син ону-маны булан талан килиэп барыта нуорма Ону дьэ үллэстэммит сиирбитин игин сороҕор өйдүүбүн. Хааһы оҥорор этэ быһыыта, ону күөччэх салааһыныгар былыргы оҕолор оннуктар дии туох хааһы оҥорбут күөччэхтэрин быдьа сыһаммыт эдьиийбинээн салыыр этибит. Ол даҕаны оттон үчүгэй олохтон тахсыбат буолан быдьа сыһа сылдьан аҕыырбыт. Биирдэ биһиги оҕолор оҕолор курдук кыра буолан бараммыт дьэ оҕолору мунньаммыт дьиэбитигэр оонньообуппутун алдьархайын өйдүүбүн онно маама ыскаап анныгар килиэбин угар эбит хара килиэп нуорма килиэбин ону ыламмыт дэлби хааһы мин оҥорон оонньоон дэлби бытарытан килиэби оҥорон сиэн кэбиспит дьэ онно маамабыт дьоллоох кэлэн баран биһигини таһыйда Ону өйдүүбүн хайдах эрэ. Саамай өйдөөбүтүм буолла. Аны эдьиийбин кытта ол аччыгый эдьиийбин кытта көҕүс-көҕүспүтүгэр сыһыартаан баран муостаҕа олордум олорумматынан. Хайдах эрэ онно наһаа биһиги буруй тутуннахпыт дии. Алдьархай буруй туттубуппут ол өйбөр хаалбыт. Таҥаска буоллаҕына дьэ куул били маҕаһыыҥҥа үлэлиир буол сээкэй бурдук тэбээн тэбээнигин буолла эмэрикээнискэй куул диэн баар буолар эбит оччолорго. Ону тэбээн биһиэхэ ырбаахы оҥорбутугар биирдэ үөрбүтүм аҕай миэхэ. Платье диэн тиктэрбит этэ дьоҥҥо. Дьэ оннук олоххо олорбуппут. Оттон оонньуур оннук-маннык туһунан кумааҕы той туһунан харандаас той туһунан өйдөбүлбүт да суох буоллаҕа дии оччотооҕу оҕолорго. Оннук улааттахпыт дии. Онтон дьэ оскуолаҕа үөрэнэ киирэн баран мин аччыгый эдьиийим төрүт үөрэммэтэҕэ. Тоҕо диэтэххинэ ыалдьар, ыарыһах этэ адьаһын. Быччахай диэн ыарыы баар оччолорго түбүркүлүөс кэриэтэ. Оннукка хабыллан ыалдьан хаалан оскуола боруогун атыллаабатах киһи. Ол гынан баран бэйэтэ самостоятельно баҕа үөрэниэн баҕарара бэрдиттэн самостоятельно үөрэнэн ааҕар, суруйар буолбута бу кэнники. Билигин хараҥанан мөлтөөн дьэ аахпат буолан эрэр. Вот. Оччо баҕалаах этэ. Оттон мин үөрэммитим. Туукка атаахпын быһыылаах. Онон үөрэхпин игин сороҕор туохтааммын дьэ оттонон эрэ үөрэнним быһыылаах этэ. Оҕонньор. Аны оскуоланы Мүрү орто оскуолатыгар бүтэрбитим. Ону эдьиийбин кытта эҥэрдээн олорбут буоламмын уон кылааһы биэһин сэттэ сыллаахха бүтэрэн бараммын аны манна оччолорго хомсомуол путевкатынан оҕолору уон кылааһы бүтэрбит оҕолору сорохтору даже учууталлата ыыталлар детсадка да ыыталлар сүөһү үлэтигэр ыыталлар этэ онно миигин бу ровно манна Победа холкуос саҕана Данила Петр Николаевич председателлээн олорор детсад астарбыта бу нэһилиэккэ бэрт уһугар онно аан бастаан миигин онно хомсомуоллар ыыппыттара баспытааталынан диэн. заведующайынан Анна Яковлевна Яковлевна Колодезникова диэн анал үөрэхтээх чүөчэ баар этэ, ону таһаарбыттара. Уонна Бурнашова Анна Константиновна диэн курбуһах чүөчэтин. Оннуун биһи иккиэн баспытааталлаабыппыт. Оҕонньор. Инньэ гынан үлэбин манна саҕалаабытым. Үөрэҕэ уоҕата. Онтон онно бу интернет бу оччолорго манна дьиэргэ интернет дьиэтэ баар этэ. Уһун ити детсад бу билигин тутуллубут детсад оннугар. Ол онно биһиги детсад аһаммыт дьэ сууйан тараан онно аспыппыт детсады. 25 миэстэлээх. Ону биир эрэ сыл үлэлэппиттэрэ. Туох өттүнэн улаханнык эппиэттээбэт буоллаҕа буолуо, ол иһин тохтотоннор бэйдиҥэҕэ ыыппыттара. Ол детсадпыт миэстэтин. Ол иһин мин дальше аны Дьокуускай куоракка үөрэнэ барбытым. Оҕо детсад баспытаатылын үөрэҕэ диэн дошкольнайга. Онно бараммын үөрэнэн 60 сыллаахха анал үөрэхтээх баспытаатал буолан таххыбытым. Ол таххан бараммын оттон чэ Найахыга үлэлээбитим, Майаҕаска үлэлээбитим. Онтон дьэ 62 сыллаахха туохтааммын кэргэн таххаммын Афанасий Гаврильевичка таххаммын манна үлэлээбитим. Онно эмиэ бастаан 25 миэстэлээх детсад, онтон 75 миэстэлээх детсад буолта ити холкуос хонтуоратыгар. Уонна ясельнай группа онно баар этэ. Ити почта үлэлии олорор дьиэтигэр онно барыта оннук дьиэ наар итинник дьиэлэргэ хонтуора дьиэлэрин кэрийэн бу нэһилиэккэ детсад тутуллан олорор оччолортон. Ити биир саҥа детсад тутуллан олорор да дьэ тутулла турар да икки сыл буолла кыайан үлэҕэ киирэ илик. Ону аллаххайын күүтэбит, айаһын биһиги бэтэрээн үлэһиттэр билигин да хаһыабыт даҕаны оҕолорбут, ыччаттарбыт кыра кэнчээри ыччаттарбыт хаһан бу үчүгэй детсадка киирэллэр диэн. Онон дьэ баҕабыт быйыл кыһын кэлэр күһүн туолар дуу суох дуу диэн оҕордо уонна Кэтэнинэн 1975 сыллаахха дьахтар кэмитиэтин нэһилиэккэ тэрийэммин үлэн оройуоҥҥа, республикаҕа тиийэллэрин уонна онтон элбэх опыт ылбыт үлэ хамнас туора барбыт кэмэ баарын туһунан дьахтар кэмитиэтин тэрийии ол саҕана баар этэ дуу, аан бастакы дуу, хайдах буолан саҕалаабытыҥ? Оттон нэһилиэктэргэ оччолорго дьахтар кэмитиэтэ хайа баҕарар нэһилиэккэ улаханын үлэлиир этэ. Онно биһиги нэһилиэккэ онно саамай биллибит туохпут диэн дьүөгэлиилэр диэн куруук дьахталлар түмсүүлэрин тэрийбиппит. Клара Федоровна Лыын иккиэн уонна дьонно Дария Гаврильевна Ефимова биһиэхэ көмөлөһөөччү. Дьэ элбэхтэр этилэр. Биһиги дьахтар сэбиэтин чилиэттэрэ буоламмыт дьэ бары түмсэн ачахайын үлэлэһэр этибит тетялары кытта. Онно араас биэчэрдэри ыытар этибит тэрийэн. Үчүгэй баай, сэргэх баай диэннэр дьэ астыналлар этэ нэһилиэнньэ. Аны туох ааттаах манна нэһилиэккэ ыытылар ырааһырдыы үлэтигэр, тойугар барытыгар биһи кыттар этибит. Биһи кыттаана уох буолбат курдук буолар этэ. Онно аллахай активнайдык кыттаннар сээкэй араас быыстапкалары, бырааһынньыктарга, дьахтар күнүгэр аллахай тэрээһиннээх туохтары биэчэрдэри ыытар этибит. Аны герой ийэлэр элбэх этилэр биһиэхэ аҕааччыларга. Ол ийэлэри чиэстээһини оҥорбуппут. Герой ийэ онно ахсыа этилэр дуо? Ахсыа этилэр бэйэтэ. Билигин баарбыт диэн ити Прасковья ким баар Хаппыырана баар. Герой ийэбит уонна бүтэхтээтилэр дии. Ээ уонна ким баар? Анастасия Семеновна Портнягина Черкашина. баар. Уонна бүтэхтээтилэр. Уонна уопсайынан мин бу детсадпар үлэлиирим тухарыттан заведующайынан сүүрбэччэ сыл, араас 20 сыл баһылаах. Бэйэм ааҕарбына 20 сэбиэдиссэйдээтим баһылаах. Ээ манна уонна атын өттүн баспытааталлаабытым. Онно биһиги детсадпыт оройуоҥҥа син үчүгэй дэр ахсааннарыгар син киирсэр этэ оччотооҕу кэминэн. Билигин даҕаны куһаҕана суох үлэлии олороллор кыргыттар. Билигин үөрэх бөҕөлөөхтөр. Оччолорго биһиэхэ оттон орто үөрэхтээхтэр иҥин буолаллар буолла. Сороҕор үөрэҕэ да суох дьону үлэлэтэр түгэннэр эмиэ баар буолаллар этэ баспытааталынан. Онно оттон нэһилиэк тэрилтэтэ барыта бу нэһилиэк олоҕо тупсарын, сайдарын туһугар оттон алдьархайын үлэлэһэллэр этэ. Туохха барыгар общественнай үлэҕэ, араанай субботниктарга, бу холкуос, сопхуос наар сүөһү үлэтэ буолла оччолорго сайдан турар кэми. Дьонно биһиги тугу эрэ бырааһынньык ахсын дояркалары солбуйан хайаан чэ барытыгар кыттар этибит короче. От үлэтэ буоллун онно тэрилтэ үлэһитэ уох буолбат. Оннук дьэ барыта кыстыкка эмиэ сүөһү аҕаллыга туйа. Аллахайын үлэһитэ этибит. Билигин ханна эрэ хороҕор онтукайбыта санаатахпытына, түмүстэхпитинэ кириитикэлии саныыр курдукпут. Ол гынан баран хайдах даҕаны онно субуотунньук оҥорор эҥин билигин туох суох буоллах диэччигин. Вот. Уоннаттан мин бэйэм олохпун кэпсээтэхпинэ түөрт оҕолоохпун. Икки кыыс, икки уол. Кыргыттарым учууталлар, уолаттар суоппардар. Онон үлэлии сылдьаллар, оҕолордоохтор 11 сиэннээхпит, хос сиэммит түөрт буолла. Онон бэккэ олоробут дьэ, сиэн иҥин өттүнэн диибит. Бэйэм үлэбэр улахан наҕараадам да суох да буолла. Оҕо иитиитигэр үтүөлэрим иһин диэн знак биэрбиттэрэ биэн сыл оҕонньорбунаан бииргэ үлэ олорбут үбүлүөйбүтүгэр түбэһиннэрэннэр республика уонна оройуон эмиэ эрдэ биэрбитэ оҕо иитиитигэр үтүөлэрин иһин диэн знак уонна улахан знагым суох оттон республикаттан грамота буолунай диэбит курдук этиэх этиэм этэ уонна туохха Россияттан икки улахан грамоталаахпын.